Шак-ла мынчаар 1933 чылда үнүп эгелээн «Тываның аныяктары» солунун 2023 чылда «Тыва медиа» бөлүктүң чогаадыкчы бөлүү болгаш «Тываның аныяктары» солунунуң коллективи амгы үениң негелдезинге болгаштың аныяктарга таарыштыр өңнүг принтерде парлап үндүрүп турар. Бо чылын республикада төөгүлүг солуннарның бирээзи 70 ажыг муң кезек чедир парлаттынып, номчукчуларның улуг сонуургалын чаалап алган «Тываның аныяктары» үндезилеп тургустунгандан бээр 90 чыл болган оюн демдеглеп турар. 1933 чылда үнүп эгелээн солун эгезинде «Реване шыны», а 1935 чылда «Аревэ шыны» кылдыр эде адаттынган. 1945 чылдан эгелээш бо хүннерге чедир «Тываның аныяктары» деп аттыг үнүп турар. Солуннуң сайзыралынга Экер-оол Кечил-оол, Сарыг-оол Куулар, Кызыл-Эник Кудажы, Александр Даржай, Василий Монгуш дээш оон-даа өске сураглыг чогаалчылар үлүг-хуузун киирип чораан. 1968 чылдан, мен 73 чылда чоруй бардым. Ол чылдарда «Тываның аныяктарынга» дыка шыырак, шупту, сөөлүнде шупту улустуң-даа чогаалчылары болду. Хамык чогаалчылар оон үнген чүве ийин. Кымнар боор, адап көрүңерем. Ол ам Даржай Александр, Чыккаалап Саая, Бегзин-оол, ана фамилиязын адавайн, боттарын адаптайн. Ам чүве, Владимир Серен-оол база бистиң-биле кады ажылдап турду. Оон ыңай Кечил-оол Экер-оол, Куулар Сарыг-оол, чүве, Доржу Шаңгыр-оол дээштиң. Оон-даа ыңай дыка хөй шыырак, колдуунда аныяктар. «Тываның аныяктары» солуну чүгле аныяктар дугайында эвес, республика амыдыралындан янзы-бүрү темаларын чырыдып, чедиишкинниг ажылдап келгенинге журналистерден аңгыда оларның бижээн сөзүглелдерин эдип хоюглаар мергежилдиг кижилерниң ачы-хавыязы база эвээш эвес. Корректор Лариса Делбировна Ховалыг барык 40 ажыг чыл ажылдап келген арга-дуржулгалыг хоочуннарның бирээзи. Мен болза «Тываның аныяктарында» 69-70 чылдарда келген, 69 төнчүзүнде, 70 чылдарда келгештиң, машинакчылап ажылдай берген мен. Ол машинакчылап тургаштың, чогум дыка ындыг улуг хоочуннар-биле ажылдап турганымга өөрүүр-дүр мен. Мени болза бир дугаарында Александр Александрович Даржай хүлээп алган. Ооң соонда Өлчей-оол дарга ажылдаан. Оон ханнандык хөй эң сөөлгү редакторум Коңгур-оол Мира. Чогум ана тыва дылды билир, машинакчылап чораан болгаштың база тыва дылды эки билир-ле мен, ана канчаан бижиирин дээн ышкаштың ана. Амгы шагның ышкаш эвес, ана амгы шагдан частырыг дээри частырыг боор, ана черле тыва уругларны бижип турарны, дүжээлдерин-даа. Ол үеде хана мээң билиим, тыва дыл башкылары. Бичиимден тура хан бо Монгуш Эргеп Санчыдаровичилер-биле өскен бо, ол өгге колдуунда өскен мен. Ооң чогаалдарын, чогаалдар номчуур, ном номчуурунга ынак турган мен. Ынчангаш сактып алган кижи, ол номчуп турган чүвелерин канчаан бижиирин, каш үжүк-биле бижиирин, дөгерезин оон билип ап турган мен. Оон ыңай ам хан ол ажылдап турар үелерде корректорлап-даа ажылдап тургаштың, ажы-төл хөй болгаштың, дөрт кижи садик төлээр, шалазын-даа чуп, ынчап бо редакцияларның канында ажыл дилээрге ажылдап турдум. «Тываның аныяктары» солуннуң корреспондентизи апарганым бир аңгы төөгү. Виктор Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театрынга ажылдап турган үемде «Комсомолчу путёвка-биле чоруткан чүве» деп хоочун журналистерниң бирээзи, Россия Федерациязының алдарлыг журнализи, амгы үеде «Башкы» журналының кол редактору Александр Шоюн сактып чугаалаар. «Тываның аныяктарынга» ажылдай бергеним дээрге бир төөгү, чүл дээрге мен ынчан театрга 1983 чылда театрга ажылдап турган үем, 5 чыл ажылдап турдум-даа, мени директор эткеш, силерни комсомол обкомунда бир-даа секретарь кээр деп тур, барып көрүңерем дээн. Ынчан ол болза 1983 чылдың май 11-ниң хүнү, май байырлары эртип каапканда чеде бээримге, комсомол обкомунга чеде бээримге, Хопуя дарга, Олег Ховалыгович мени Мындыг-дыр, Санаа-оолович, силер дээрге ам комсомолчу үеңерден эгелээштиң солун-сеткүүлге ажылдап, материалдар бижип турган улус силер. Силер ам «Тываның аныяктарынга» ажылдаар болзуңарза, кадрлар четпейн турар, ынчангаш мен силерни комсомолчу путёвка-биле «Тываның аныяктарынче шилчидип тур мен. Ону театрның удуртукчулары билир. Ынчангаш бөгүнден эгелей ажылдай берип болур силер» дээн. Чеде бергеш, оон соонда ынча дээрге, барып удуртукчуңарга чеде бериңер дээрге, театрның директору Екатерина Тютюновна Танова турган. Мен коргуп-коргуп чеде бээримге, чок, оон Танова тур. Ёзулуг сээң ажылдаар чериң ол-дур, Саш. Ынчангаш бо дораан мен кадрлар килдизинде чугаалап кагдым. Ол дораан баргаштың, ол күш-ажыл дептерин ап алгаш, улаштыр ажылдай берди. Ынчангаштың 1983 чылдың май 11-де «Тываның аныяктарынга» ажылдап келген. Александр Санаа-оолович «Тываның аныяктары» солунга ажылдап турган үезинде кол редакторунуң база ооң оралакчызының, ол хамаанчок республиканың ырак-узак булуңнарынче чедирип чораан чолаачының болгаш сөөлүнде барып сураглыг журналистер, чогаалчылар апарган эш-өөрүнүң ат-сывын амдыгаа чедир утпаан. Мээң соомдан дораан ажылдап чедип келген кижи Чылгычы Дмитриевич Ондар. Чылгычы Дмитриевич Ондарның соонда дораан ажылдап келген кижи бистиң щукинчи база Сергей Ооржак. Оон соонда биске улаштыр каттыжып келгенивис Антон Өржаа, оон соонда каттыжып келген Михаил Дуюнгар, шупту ол үениң аныяктары, оон соонда Артур Эртек база чедип келген, шупту ана үе-черге оолдар, шупту комсомолчу, хойжу бригадалары аныяктарны хой, мал-маган ажылынче дептер кыйгырыг адаа-биле шупту республиканың аныяктарының комсомолчу, хойжу бригадаларын чырыдар болгаштың, оон бир онзагай бир ындыг тема, интернационалчы тема. Ынчангаштың ол үениң «Тываның аныяктарының» корреспондентилери база бир тускай сагыш-сеткиливис көдүрлүүшкүннүг ажылдап чоруп турган. Ынчангы бистерниң база кол редакторувус Шомаадыр Толюевич Куулар, оралакчызы Сат Николай Базырович. Бо ийи кижиниң удуртулгазы бистер каяа-даа чедип кааптар. Чолаачывыс Орион Шаңнаа, ол УАЗигивис-биле каяа-даа чедип кааптар бис. Мен айда дөрт катап аныяк-ленинчи, пионерлерге, оон соонда аныяк-ленинчи ортумак салгалга, оон соонда сылдысчыгаш пионерлерге, ынчаарга өзүмнер, үстүкү класстың өөреникчилеринге бо үш теманы аныяктарга тудуп алгаштың, неделя санында үндүрүп турганым база черле дыка ынчан ана сагыжымга артып калган. Чүге дээрге шупту ол ажылдарны сен бодуң кылдыр сен дээштиң, мээң килдизим эргелекчизи Светлана Сюрюн-ооловна-дыр. Так, мындыг янзылыг кончуг идепкейлиг ажылдап турган бис. Ол черниң корреспондентилери шупту бот-боттарынга дузалажыр. Силер мээң ындыг материалдарым бар, четтикпейн тур мен дээрге, кандыг чүвел бижип бээр дээштиң, деңге бижиптер турган бис. Ынчангаш ол деңге бижиккеш, ынчаарга сен бо чүве тур, оон соонда бо кажан кижи четтикпейн баарга база, кандыг темаң четтикпейн турар, сен бижип бээр дээштиң, бижиптер турган. Ынчалза-даа кара элдеп чүвези-ле социалистиг чарыш турган килдистер аразынга. Ынчалза-даа ол социалистиг чарышка ам удур-дедир ботта-ботпазы деткижип турар бис. Ынчалза-даа кым социалистиг чарыштың кайы килдис тиилекчизи болу бээрил, ону ынчаан канчаан артыктап-даа турбаан. Ынчаарга ол шуут тулган-дыр силер, мени чедир ажылдаваан турган-дыр силер деп каар турган. Республикада сураглыг журналист, очулдурукчу, Тыва Республиканың Дээди Хуралының аппарадының медиа-информастыг эргелелиниң начальниги Юрий Дарбаа 1988 чылда «Тываның аныяктары» солунга ажылдап келген. Ынчан бүгү чуртка, Совет Эвилелинге эде тургустунуушкун чоруп турган, демократия, ажык-чарлыг чорук эгелээн солун үелер Юрий Көк-ооловичиниң сагыш-сеткилинде чылыг сактыышкыннар болуп арткан. Мен «Тываның аныяктары» солунга 1988 чылда ажылдап келген мен. Ол дээрге ам чаа-ла бо Кызылдың башкы институдун дооскан үем чүве. Ынчап кээрге 91 чылга чедир ажылдаан мен. Азы болза ниитизи-биле 3 чыл иштинде. Чедип келген дораан бөлүүн корреспондентинден харыысалгалыг секретарынга чедир ажылдадым. Ол дээрге ам кончуг аажок солун чылдар-ла болгай. 88 чыл дээрге ам эде тургустунуушкун чоруп турган улуг чуртта демократия, ажык-чарлыг чорук дээштиң, ынчангаштың солуннар база ниитизи-биле черле ындыг дыка хөй темаларны чырыда берген турган. Ынчангаштың ам бистер база аныяк журналистер ол үениң, ол чалгынның аайы-биле ол репрессия темалары, ооң соонда Будалчак арыннар төөгүнүң дээштиң, ооң соонда анаа черле улустарның сонуургаары бо улуг политиктерниң допчу намдарлары, билдинмес ындыг чүүлдерни дыка чырыдып турган бис аан. Анаа ол дээрге ам анаа ындыг өске ажылчы материалдар аңгыда болуп турар ийин. Ынчангаштың ол үениң чонунуң солун-сеткүүлге база сонуургалы улуг турган аан. Номчуур улустар дыка хөй турган. Мээң ам сактып турарым-биле 1990 чылдың «Тываның аныяктары» солуннуң тиражы 23 300 чедип турган аан. Ол дээрге ам амгы үеде дээрге ам аажок улуг тираж болуп турар аан. Ынчан ам кызып, хамык-ла темаларны калбаа-ла чырыдар дээштиң ам аныяктар коллективи элээн кызып ажылдап чоруп турдувус. А коллективке ам дыка-ла эки, солун, улуг журналистер ажылдап турган болуп тур. Мен ажылдап кээримге ам, ынчан мен ам чүү боор ам, көңгүс чаа-ла кээп турар кижи, дуржулга-даа чок, ам өөренир-ле чүвелерим хөй турган. Ынчап кээрге мен ам ынчан сактып орарымга, редакцияга Экер-оол Кечил-оол деп кончуг улуг уруглар чогаалчызы ажылдап турган. Доржу Монгуш, ол дээрге тыва чогаалчылар аразында литературный институт бир дугаар дооскан улуг акывыс-ла болгай. Ол чогаалчылар суг дээрге ынчан бистиң республикага ам ат-сывы диңмиреп турган улустар болуп турар. Ам мени ам редакцияга кээримге база бодунуң холунга ап, аажок өөредип кижизидип чораан кижиниң бирээзи Александр Санович Шоюн болуп турар. Михаил Дуюнгарны канчап кижи чугаалавас боор ам. Ам бодап көрүңер, ынчан ада-иелерге-ле ам анаа шупту билдингир кончуг ам ол үениң ам шыырак дээн чогаалчылары, журналистер болуп турар. Ам анаа бодумнуң журналист эжим база шуут эңдер ам ол ам Ая Түлүш-даа бар-ла, Радомир Куулар-даа бар, Иван Херлий, Артур Ойнар-оолович Хертек дээштиң ам ындыг улустар хөй болуп турар. Ам ынчангаштың мындыг эптиг, мындыг эки найыралдыг коллективтиң иштинге 88 чылда бир дугаар күш ажылчы базымны эгелээштиң, ынчан-на журналистикаже кирген кижи мен. Бо утка ажылдап чоруур ам 35 чыл болуп тур. Азы өске чугаалаарга, амыдыралым хөй кезии журналистикага эртип каан болуп тур. Мен чеде ам бодум Дээди Хуралда ажылдап чоруур мен. Ынчан ажылым аайы база дөмей-ле ындыг медиа-информастыг ындыг эргелел болуп турар. Үргүлчү журналистер-биле ажылдаар, үргүлчү-ле ындыг медиалар бижип чоруур, аналитика кылып чоруур. Ынчангаш бодумну ам-даа ам журналист кижи мен деп ынчаар санап чоруур мен. «Тываның аныяктары» журналистикаже мээң оруум ажыдып берген ынак солунум. Бо чогаадыкчы коллективке 10 чыл ажылдааным соонда, 1987 чылда Совет Тываның партия обкому мени Новосибирскиже өөредип чоруткан. Ооң соонда республикада ниитилел-политиктиг «Шын» солунга ажылдап эгелээн кижи болгай мен деп, хоочун журналист Надежда Эргеп улуг чоргаарал-биле онзалап демдегледи. Мен «Тываның аныяктары» солунга 1977 чылда ажылдап келген мен. Ынчан ам 25 хар, 26 харже кирип бар чыткаштың. «Тываның аныяктары» дээрге мээң ам черле журналистикаже оруум ажыдып берген ынак солунум. Ол солун, «Тываның аныяктары» солунга 10 чыл иштинде ажылдааш, ооң сөөлүнде ол солунувустуң, коллективтиң деткимчези, ынчан комсомол обкомунуң деткимчези-биле, саналы-биле партия школазынче өөренип чорупкан мен. Ол ам 10 чыл ажылдааным дээрге 87 чылда партия школазынче өөренип чорупкаш, 2 чыл иштинде журналистикага шуут демги барып, Новосибирск хоорайга барып өөренип турган мен 2 чыл иштинде. Ооң сөөлүнде келгештиң ам «Шын» солунга ажылдай берген. Бо «Тываның аныяктары» солун шынап-ла шуут оруумну ажыткан, оруумну айтып берген, мени углап-баштап берген ынак солунум деп ынчаар санаар мен. Ам ол үеде дээрге кол редактор мен кээп турумда баштай Өлзей-оол дарга турган, Өлзей-оол Очурович хүлээп алган. Ам ол үеде дээрге шуут дыка солун, дыка онза, аныяк үевисте аныяк энергия-биле шупту дыка солун ажылдап турган бис. Дыка солун кижилер, аңаа чогаалчылар-даа, бо амгы үеде сураглыг журналистер-даа шупту кады ажылдап турган бис. Шуут мен оларның дыка эки сактыр мен, сактып чоруур мен. Ам кады ажылдап чораан өөрлерим дээрге ам бо Александр Санолович-даа бар-дыр, ам-даа журналистикада хевээр ажылдап чоруур. Ооң сөөлүнде Тамара Байкараевна-биле база ажылдаан мен. Оон ыңай ам Бегзин-оол, улуг сураглыг чогаалчывыс Бегзин-оол Алексей-биле база кады ажылдаан мен. Дыка солун улустар-биле ажылдап турган мен. Дыка солун кижилер, аянныг, чогаал-чагаал-даа бижиир. Ынчан ам ол «Тываның аныяктарынга» «Дамырак» чечен чогаал каттыжыышкыны база турган. Дыка хөй аныяктарның база чогаалче, демги лирика, поэзияже оруун ажыдып берген база «Тываның аныяктары». Аныяктарга дыка ажык-дузалыг солун чораан. «Тываның аныяктары» солуннуң ады өске солуннарга деңнээрге бир аңгы онзагай, ылгалдыг болзун дээш, хана-карак саазынга Тываның улустуң чогаалчызы Кызыл-Эник Кудажы контур чуруп бижип тургаш, чогаадып үндүрген. Сөөлгү чылдарда боду албан-биле редакцияга чедип келгеш, ону кадагалап арттырып алырын база чагып-сургап чораанын, 2001–2006 чылдарга чедир «Тываның аныяктары» солуннуң корреспондентизи, ооң соонда кол редактору албан-дужаалга ажылдап чораан Карина Монгуш эки сактыр. 75 чылын демдеглеп турган үевисте Кызыл-Эник Кыргысович Кудажы болза чедип кээштиң, мээң контур-дүндүр хана-карак саазынга бижип чуруп тургаш, ынчаар үндүрүп каан холум үжүү-дүр, бо-ла мону черле арттырып аарын кызыдып көрүңер деп турган. Ол солунга бистер аңаа дыка чоргаарланып турган бис. Ам үелер эрткен тудум шупту өскерлип тургаш, ол чахан хомудаар чүве ол-дур, ону камгалап арттырып алган турган болза, кайда-даа, кандыг-даа компьютерде, кандыг-даа дылда ындыг шрифт чок, ол Кызыл-Эник Кыргысовичиниң холунуң үжүү-биле арттырып каан «Тываның аныяктары» деп адын бо солунга катап эгидип бээрин дыка күзеп турар мен. Бир эвес болдунар болза, ону кылып аар болза, улуг төөгү, чоргаарланып болур, улуг өгбевистиң холунуң үжүүн эдилээр болза, бо солун мынчаар артып каар деп бодаар мен. Чеже-даа хар-назын улгадып турар болза, боду кажан-даа кырывас, эң-не чараш, эң-не аныяк, бүгү улуг журналистерниң-даа демир-үжүүн чидидип, аңаа журналистиканың эге базымнарын кылып эгелээн ындыг улуг солун дыка хүндүлеп чоруур мен. Александр Даржай чедип кээш, бир эвес сен Тыва журналистиканың академиязын шыдажып эртиптер болзуңза, ажырбас сен деп турган. «Тываның аныяктарын» Тыва журналистиканың академиязы деп Александр Александрович Даржай ынчаар адап турган аан. «Тываның аныяктары» солун хөй чылдар дургузунда өң чок болгаш колдуунда тыва дылга чырыкче үнүп турган. 2016 чылдан эгелээш солунну өңнүг кылдыр парлап эгелээн, а 2021 чылда А4 формат хевирже шилчээн. Ооң-биле чергелештир амгы үениң аныяктарының сонуургалын хаара тудуптар, оларның сагыш-сеткилинге таарыштыр үнүп турар. Мерген Ондар, Буян Оюн, Самдан Иргит, телекомпания «Тыва 24».